Qab muab yeeb thooj los, los ib tug hlawv ib tug nqus ka. Lawv ua tshoob haus yeeb thooj na. Cov nej pab los tsis tuaj li na. Tuaj me. Es tuaj hauv pem no tos hauv nrad. Thaij pem ko tsam muab vaim nej, thaij nram no. Es twb hais ne. Peb tuaj tsis tau txog no. Ua tshoob lawv haus yeeb thooj mas lom zem kawg. Yeeb thooj yog lub ntawd na. Yeeb thooj yog lub no. Lub yeeb thooj no. Kais yeeb thooj mas ho ua yeeb nkab. Tus me ab naib no haus tau ntxim qab heev. Muaj tsa ntawd na. Neb cov koj hais lus ntau lawm. Nyob pem niam tais. Nyob pem. pem. Tus rog rog loj loj siab siab, rog rog puag ta loj loj npias ne hos. Hmoob Lauj Hmoob Yaj. Lab Ntsuab Vaj tus tub hlob. Muaj ib tug Ntsuab Npis ntag. Txhiaj Npis ka. Hais yuam kev. Hlob Txhiaj Npis tus tub na. Tus sab tod ces dab Ntsuab Vaj tus. Lab Ntsuab Vaj tus yog tus rog rog qaim tes qho ntag. Tus yog sab tod. Tus yog tes. Yog tus nyob ntawm tus rog rog ntawd sab tod. Hmoob Lauj coob xwb. Hmoob Lauj coob mas. Tib no lawm ces los yeeb ntuaj ka. Koj mus ntaus uas sib tog dua mas. Mas ua tshoob nyuaj tiag tiag li na, lawv tuaj nyob tau ob xuab moos nraum zoov na, tsis tau laib mus hauv tsev os. Li no es nej cov txiv neej txhob yuav niam yau. Yuav haib mus noj mas yuav tau yuav tsum hlub hlub, tsum hlub hlub es. Tsim nyog qhov koj ua nyuaj nyuaj na. Tub lag ntses nub nqaij. Tus ntxhais mas ntshai ib hmos kaj ntug. Tus ntxhais mas ntshai muab koj qhov cua ib hmos kaj ntug. Tus ntxhais zoo nkauj lawv yuav tus. Niam tais tuaj nrog nej tom tham ib pliag ces mus pem los ces nej muab rau niam tais haus tag zog tag zog tag zog. Tag kis mas nej muab li rab npias pes xij kuv haus los. Siv zog cog, siv zog cog. Kuv nco thaum peb cov laus tshoob tsis tus aub tsis aub tsav tas xwb as, thaum tuaj no tshoob na, tsis aub, peb tsis lawm es tuaj koj. Niam tais, niam tais, dlaim pam puab tsis aub, sis puab ev dlaim choj. Dlaim pam dlaim choj tuaj lub npe. Nyag muaj nyag, es aub thiab ev nyag twb muaj nyag hab li. Hais kom nrov zog ib puas tag os. Rov qab hais dua qhov mas los qhov pig nrov zog. Cov ntxwg nyoog ces mus txog saum kev khaub lig ces mus txog tod ces mus txog niam pog txiv yawg hais tias, koj los koj tau dab tsi, kuv los kuv tau rab txhim xyoob quab phi hab rab neev. Ces quab phi hais los xwb ces quab ib co nuav tas, cov Moob coj rab mus ntug cov ntxwg nyoog mas Moob cov ntxwg nyoog coj rab tas. Saib. Lub mus tso yig los tsis zoo mus. No lawv hau luam yeeb no a. Tus neeg koob hos tib no. Niam tais koj puas mus thov haus a? Tib no tus tuam mej koob haus. Haus cawv los yog haus npias, haus luam yeeb na, haus luam yeeb tiag. Thov ntshai tas ces thov yeeb thooj thiab. Nej yog Moob Vaj Zab Tsha los nej yog Moob Vaj Tshua Mab los Moob Vaj Ntxhoo na? Txhua yam li os. Pab li no ces txhua yam. Kom nej yuav ntxias kuv haus, kuv li yog Vaj Zab Tsha. Ziab tshav txhua tus li ntag. Ziab tshav. Meskas ces ib hnub sawv hwv tas los tsis muaj dab tsi npog li. Coj mus ua kev tom roob los tsis txhom pob zeb xwb los tsis muaj ib ce khaub tuaj tsis ua lub kaum mej os. Kuv ntshai tsis tau cov kws ua li no li os. Kuv lam nres mej, kuv hlub mej, pub mej tav ib hnub no, kuv lam nyab mej, kuv ntshai tsis tau li. Yog kuv tas. Mas los qhov pig. Li ntawd, peb pab neeg no ces cov neeg iab tshav. Rov tav nyuam qhuav sib pom, hnub no muaj dab tsi tuaj xyuas peb pem thiab. Kuv pab pab nej tav los pab tsis tau mas los qhov pig xwb, nej muab tau ntshe kuv tau ces dlaab lawm. Yog kom lawv qheb qhov rooj los lawv tsis qheb li. Lawv khib kawg, qheb qhov rooj tas tab sis peb tseem haus cawv xwb tsis tau tas. Hnub lawv yuav tuaj yuav nej cov ntxhais. Mas los qhov pig os, lwg ces koj mus pab lawv haus na. Tus mej koob haus. Tuaj lawm tuaj. Puab tas koj yog nyab tus txiv ntxawm Ntxhuav los? Yuav luag tsis yog no. Tam sim mas txhob li ntawd, tias me tub no xwb tseem tham hluas nkauj ne. Ib nyuag nav hab ces, ces ua cev hluas nraug ntawm qhov rooj hab ces, yog mas, no mas do do no mas nws lam do xwb. Yog thaum twg muaj hluas nkauj no ces koj tias me tub no xwb na. Nws tsis nco qab mus haus leej thooj os. Kuv ib thooj ntev, kuv ib thooj ntev tsis nco qab haus. Lam puav tsi os? Peb tsis muaj. Tiag lauj yog. Tus no qab qhia kuv tus me tub hlub lawm. Tus no thiab, tus no thiab, tus no, tus no yog cov ntxhais hlob thiab. Tsis cov los no. Peb lub taub hau ke no. Ib nam nuav hab. Nam nuav. Yog cov ntxhais hlub. Tus nam nuav hab yog hlub hab. Tus nam nuav mas, qhov ncauj kuv lais tag li, tus nam nuav tsis ua li. Tus nam nuav qha puab ua. Lam nuav ua ua kug na mas tuaj tsis taug li, nuav tsis ua li. Ua kuv niam tuaj tsis taug tsis ua. Nam tais, zaj nuav tsis muaj nas ua tseem zoo tshaj hab. Lub es yawm cuag ces haj kuv cas, yawm poj cuag es los los ua tsis zoo nyob cas koj tseem cia mus yuav txiv npaum tawg. Koj tus ntxhais no hnub kom koj hais kuv mus yuav txiv, koj tus ntxhais tim kuv tus toj neeg no los puas yog? Es kuv lam hais nyiam npaum tawg.